posachedwa pompa tikupasirani zimene wayankhula Kamlepo Kaluwa lero maka pa nkhani yake ya boma kusunga foni yake, ndipo iye wafotokoza zambiri zokhuza minista wa chitetezo cha dziko lino, pakuti Kamlepo Kaluwa monga amene akufotokozera akukhulupirira kuti keni zikhale ng'oma akupanga za iyeyo, ndipo zokondweresa kwambiri kuti apolisi akusungabe telefoni yanga pamene president anapita kumpoto kukapepesa kwa mbusa amene ananena polisi cha kwanena president, koma ine amene namangidwa kungoti chifukwa chakuti voice ja kuti kufanana ndi ine mpaka lero ndakali womangidwa ndili pa chiopsezo chakuti akufunafuna kuti paka ndiphe telefoni iyo. Mayiyo akuisungabe ili ku office ku area 30. Ndiye ndifuse chimene makapepesa president kwa mbusa kumzuzu ndi chani, chimene akundizuzira ine kuti paka pano ndakali womangidwa ndi chani. Kodi ine nauza president kuti ndikufuna kuti ndiime pa president, chifukwa chokhala ngati iyi ndi silence nkhondo imene achakwera ayika pa family yanga. Ine mene ndili panopo sina nenepo za voice yakuri kunyoza iwo ayi, koma telefoni yanga paka pano kuisungabe a Inspector General Police achakwera nachoka ku Lilongwe kupita kumzuza kuti kukapepesa kuti mbusa uja anamangidwa. Pamene ineyo amene anandiganizira kuti ndi voice yanga paka lero palibe chimene aboma akunenapo. Makamaka uyu undanu uyu mkuti msiri uyu oyimira sirikali muno minister uyu Ken Zikhali Ng'oma ndi banja lake lonse amene aufuna kuti paka ine ndife andiphe chifukwa kuti akufuna kuti chakwerayo azimpasabe udindo wakuti yeyo akhalebe minister of police. Shame on you. Chinaso auje na Inspector General chimene nakulakwira ndi chani ine kuti paka inu ya Inspector General muzisungabe telefoni yanga mu rumu kwanu mu office kwanu mpaka lero osandipasa telefoni hiyo. Nakulakwira ndi chani pamene president hiyo akupita kumpoto kukapepesa kwa muntu amene ananena voice hiyo, koma kwa ine amene mnandiganizira mpaka pano mkunimangabe chifukwa chani. Munandithyolera zinthu mu nyumba muno, munang'amba ma sheet bed, munaphwanya ma wardrobes, munaphwanya ku kitchen, munaphwanya china chilichonse chiseko cholowera uje cha glass cholowera chichwa ndi glass rokaroka cholowera pamene do munaphwanya. Kodi nakulakwirani chani? Nakulakwirani chani ine? Chifukwa ineyo paka pano sindikumvesa kuti chimene nakulakwirani ndi chani. Inuyo mwamvesa kuti mbusa uja kaya nakulakwirani kaya inu mnamulakwira kumapita kampepesa. Pamene ineyo amene sinakulakwireni sinapangepa china chilichonse mpaka lero mkundisungira ujeni mkundisungira telefoni yanga mudakari kundika pa chiopsezo. Mmene ndikunena pano mwatumiza anthu ambiri konsiwese kwanga panali ndalama 12 billion imene inafunika kuti ilime msewu Chiweta Tumlowe. Inatengedwa ndalama imeneyo kalimira msewu kwa Sundwe kupita ku Malingunde. Ndiye ndifuse nala kwa chani kuti mutenge ndalama 12 billion imene naikidwa kulima msewu wa Chiweta kupita ku Mlowe, inu kutenga ndalamayo kukalimira msewu Sundwe kupita ku Malingunde. Nala kwa chani sindukana kuti msewu wa Sundwe ndo wa Malingunde ulimidwe, sindukana ulimidwe, koma chotengera ndalama ya kumpoto ya msewu umenewo ndi chani. Munaika 5 billion kuti ilima ujeni airport ya Mzuzu. 5 billion inani budget imene tinayipasa paka lero sindikuonapo any activities pa bwalo la ndege la Mzuzu la kumpoto. Tinauzidwanso nthawi unena mparliament kuti atenga ndalama akulima msewu wa Mzuzu tushisha
mpaka pano palibe chimene chikupangika cha msewu wa Mzuzu tushisha. Anatengaso kuti yaya ikapo ndrama za kuti apezere kontrakta olima msewu wochoka ku Rumpi, Nyika, Yewe, Tazimi mpaka Nthaliri mpaka Chitipa. Mpaka lero anthu adakari kuyembekeza zimene zoso. There's nothing on the ground. Nothing, literally nothing. Nakulakwirani chani kuti ndanena zimene ndikuti ndakulakwirani zinthu zonena parliament basi munthu mungampase kuti mpaka mumange. I thought parliament ukamanena zinthu makhala immune. And ine manena chitukuko sicha pakhomo panga ya. Kuma cha anthu ambiri amene ndimanenera mmene mucha ndi anthu amene anakuvoterana President Chakwera. Ngakhale Inspector General Police maiwe uli ndi mafuta oil, uli ndi mazi anointing water mwofesi ineyo nakuvotera ku parliament. Chimene kundizuzira kwambiri ndi chani chimene kusungira telefoni yanga ndi chani. Telefoni ndiyodura ndiyodura naigura umujena almost 2 to 3 million nachita kuseva ndrama kuti ndikule telefoni yanga. Shwanga timwasinthisa telefoni ndizaziwa kuti telefoni si imene nali yanga ichayi. Andi nkati momwe ikamo chani ndifuna ndifuse chimene maika umene momwe. Kodi nalako kunena kuti msewu wa Ekwendeni wa ujeni Ekwendeni kupita ku Mperembe kupita ku Eutini ulimidwe basi ndarako ni chimene mnani mangira chimenecho. Kodi nalako kuti msewu wa Eutini Blara kupita ku Mzimba kupanga kukonza uja msewu ja Chakaza Bridge kuti anthu azienda bwino watara kafukule basi ndarako zimene zoso. Ndi chimene mnandi mangira osati kuti za voice ja ai faja kuti parliament nanena zimene ja basi mundimanga. Kodi nalako chanu kuti chwa misewu ndi imene mnachita promise ndinoka wa agenda kupita ku Edingeni panopo mkungu aitana mafumu utazangodi azipoji vya nyama huko pamene mapwevu pamene mukuziwa kuti misewu imene hii ndi anthu sikuti mafumu amene akudya mapwevu kumene koko avala mikhanja akudya mapwevu kumene kunde utafumu amene ndekuti unomwalima msewu ai agenda Edingeni paka Mzimba boma msewu umene ulimidwe. Ndi chimene namangidwira ineyo tu. Ine namangidwira kuti msewu wa Tumbi kupita ku Mpompa Usooya kupita ku Uzumara umangidwe nzimene kuti msewu must be constructed. Basi namangidwa zimene osati za voice marriage ai nzimene nanena parliament kuti msewu wa Chiweta Karonga ama bampu Mpwezi monse muja M1 M1 kuchita kuvuta msewu ngati kapena tataika mamabawo pamene kukasungu mkulima huko pamene kudoa mkulima misewu pamene kulilongwe mkulima msewu koma kubweresa billions panopo chifukwa chakuti simufuna kulima msewu mwangu para zinjanji yofuna unakara which is about 5% importation ya mafuta kuti mufuna kuti muzikhala ndi mafuta kuchita avoid msewu wa M1 wa chani Bwengu wa Bwengu Pwezi Mzokoto Chiweta Karonga road mukutawa umenewo mukutawa msewu wofunika kwambiri umene inuyo muyenera kulima basi kaya mundimangaso kaya mutani koma zimene ndikunena pano ndizoona zeni msewu umene kuchoka ku wa ujeni wa Mzimba southeast Kamenya msewu umene jotuuzera pa msogoro paja pa Kamenya tupita Mzimba Rwezi paka ku Mzimba southeast huko kupita msewu umene ujendo bwino kwambiri kuchakuli chakudya wina ukhoza pankata mpafupi padwangu mpafupi ni msewu ofunika kwambiri. Ine basi nana kwa kunena za msewu imene yoyo kuti mzine manga munamizira kuti ai zina za voice imene a president akupita kumpoto kukapepesa kwa Mbusa auje na nditu auje na secretary general Livingstone Synod mukumva kupepesa kwa uje kwa president kwa Mbusa pamene ineyo ndili pano sana ndipepese mpaka leifecha kuti out voice jakuti akufanizira ngati inali yanga anabwera kundizuza anandimanga handicapped kuchoka Blantyre Zomba
auti ati kupita kumwanza eti kupita kulilongwe kuna mitete eti kupita usalima nali kurumbazi nali area 18 imena utilingazi polisi nali area 30 kukanduza kuti ai ife tanena kuti tikupaseni bero ya polisi musapite ku court chifukwa chakuti ku court ko taona kuti palibe ife submission imene ife tingakapange telefoni akusunga zonsezo chifukwa cha voice chananena parliament ija yakuti misewu ilimidwe engwitwini iulimidwe msewu kupita kumzimba kuchoka wakale uja kuchoka panjako apaje engwitini kupita kukafukule paka mzimba ulimidwe basi ndimene ine ndikufera zimene zozo zimene anthu ngakhala anthu ena kumpoto pakati pa ndikuti andizonda kwambiri imene ndikunenera hapa chifukwa utadia makomiri akhuta mapwevupwevu anthu owa akhuta akugeya ndikuti zimene ndikunena pano ine akukhala ngati kuti ndikunena ndikuchombera government kapena ndikususa ndi government ayi chonde ndipase telefoni yanga kunena mparliament ine siku lakwa kunena mparliament ndi zimene zimafunika anthu anandisankha kuti nzikanena zimene anthu akuzifuna kumpotoko kulibe chitukuko mnanena kuti atilima pabwara ndege palibe chimene mnapangapo ngakhale kugura salu ya chitenje kuti zikhala ngati wind direction paja ikulephera ndithu pa 5 billion kugura salu ya chitenje ngakhale chitenje cha MCP icho kuti mpange ngati wind direction ujeni ja sketch basi mukulephera kugura salu ya 3000 kwacha kuti mukhoze pa Mzuzu airport pamene mutu mnapereka ma billions and billions mukulephera pamene papa ndithu kuti misewu yonse imene ndachula apa ine ilimidwe ndino azibusa ina secretary general ndithu atembo ine ndimakukondani kwambiri basi inuyo ndithu mkulolera kuti president apepese pamene ineyo panopa akuti nafanizira voice yanga ngati ya busa wanu akuti basi ineyo ndinazuzidwa kopya kugona marumu ija sikizi solitary confinement chifukwa chakuti nachula misewu ya kumpoto osachifukwa cha voice ichayi chifukwa chakuti nachula misewu ya kumpoto kuti ilimidwe ife kumpoto tufuna chitukuko basi zina zonse kanimara ulamuliro wanu upangani mupange mufike mpaka mulungu azakutengani mpaka mmene mulungu akufuna koma ina inspector general kunena kwa ine ku parliament basi mkhale nani chizondi iwekeni kuti uzikhala pamutu pa iweyo ukhale ndi magaza ineyo uzidi andithu kuja kunkhata beko kwanu kuja kunaranzanga kwambiri akatenga kaunda Jaki Mwamba usaje bambo ako amene Pati Banda Kandodo Banda usaja anali anthu ali kibanda nachita kubwera kuzapepesa zimene our differences we had anabwera ndi mganda chiume ngati kuti ndikunama anabwera ku nyumba nthawi imene ndikukhala kumkorokosa anabwera aleke banda ndi mganda chiume kuzandipepesa pa zinthu zimene ankandiganizira kuti ineyo ndi mapanga pamene sininkapanga ngati kuti ndikunama kuti aleke banda anapepesa mfuse mganda chiume namene anabwera ndi aleke banda ku nyumba kwanu mfuseni adaka mganda chiume still living is with you there mumfuse ndiponso tu chipani cha MCP kamuzi wanted to deregister it I had to stand for it ine ndichakuamba leti Kate Kainja unandi banda leti uyu ndani utemwa Nyirenda Mordecai was there amene nanali lawyers akamuzi kaimeneyo kuti anapanga chayamba trust ndara kwa party chipani chimene I helped not to deregister it today is a party that is trying to kill me and my family nakulakwira nchani ine sinufuna nena zambiri ndibwezereni telefoni yangayo ndikuifuna telefoni yangayo ngati mwasinthisa telefoni nizaziwa chwa yanga it costed me about 2 to 3.5 why I'm saying 2 I had ndinachita jamati le by 2.5 then I had to come up with 500,000 to have it I struggled to get that telephone I struggled on my own to get that telephone and today just because you suspected me that I should be the owner of that VN I therefore should be arrested I chonde kaenzama vote ya chaka chamawa kamufuna mzabere konsiwese berani libe nazo chito
kaya mkunama kuti mkuwina kaya ndikumangochi kaya kunamani kuti mkuwina ndibe nazo ntchito kaya mufuna mzakhale pamene popo 700 years mkulamulira lamulirani 700 yanuyo lamulirani ndibe nayo ntchito kaya mufuna mukhute kwambiri mulemere kwambiri lemerani ndibe nazo ntchito koma mundibwezere telefoni yangayo chinanso kaya mufuna mulemere kwambiri kaya ndiyandana kumpoto inu amene musupport MCP maministers akumpoto lemerani koma ndikuti mulime misewu limani msewu wa Chikangawa Nkhata Bay kumzenga kwa kuja kuchombe kupita kuvizara tea estate uje vizara raba estate ndikuti kuchombe kuja limani msewu wa Chikangawa limani msewu wa Chikwina Mpamba tu Chikwina kuli raba uje raba plantation kuli tangi plantation amene ni mafuta ndege limani mkalima izizi basi ni ine basi ngakhale kuti ndikhale ndamwalira wandipa keniwo ndi inspector general police hiyo mundipe chonde mundipe sikule ndizazipereka mmanyumba mwanomo kuti mundipe mzanena kuti ati mafuna kuba telefoni yanga ndikuifuna limani misewu basi ineyo ngakhale mundipe palibe kanthu koma limani misewu imenda churapa konzani buje ni ground ya kumzuzuyo konzani M1 ochoka Bwengo Pwezi Chiweta kupita Ukaronga konzani 12 billion janapasidwa msewa Chiweta tumlowe konzani inezimezo mkakonza basi kamufuna mundipe pani kamufuna mpange chili chose pangani muntu wa voice mukampepesa muntu amene mnamembekeza kuti uyuyu sana rakwe paka pano mundi naye mangawa munditumira china chili chose cha paka mundipe nakula kulani chani kuti ndarako kunena za misewu ndangati anthu akunena za misewu basi ni wa MP akumpoto ino anzanga maminisa za kumpoto basi mngakondwe kuti ine ndipeto chocha kuti ndikunena parliament nkhane ujeni bani mavoti iwo bani ma elections iwo chukani pazikula pansi ndilanu mulunga nakupasani chukani muchuke chukani muzidi ya bwino ku State House iko muzidi ya bwino Inspector General Police mukhute koma chonde cho sina kulakwireni telefoni yanga mundibwezere ndikunena ichifa ndifuna telefoni yanga ndikunena ichifa cha kuti mwanama kuti mulima misewu imene koma misewu imene kulibe chine chilichonse lipa ujana nde ineyo munanimanga chifa cha kuti manena zimparliament suri munanimanga chifa cha voice ija chifa cha kuti munakanimanga chifa cha voice ija bwezi panopo mwandibwezera ujana chifa voice ija sinari yanga koma chifa cha kuti nanena za kulima za misewu chitukuko cha kumpoto basi ine narakwa ndizimene munanimangira chifa cha telefoni yanga mpaka pano simfuna ubweza